Quelque chose qui s'est développé depuis une dizaine d'années, 10-15 ans, dans le langage parlé, dans la poésie, dans le texte dit, qui s'appelle le slam. Quelque chose d'assez extraordinaire. Je ne sais pas si vous avez vu déjà des spectacles de slam, mais c'est assez punché, ça fonctionne pas mal fort, le slam. Et là, on a quelqu'un ici qui est né en Tunisie, en fait, qui est né à Montréal de parents tunisiens, qui fait du slam depuis 2005, qui va d'ailleurs faire un spectacle à la Place des Arts qui s'intitule « Ceci n'est pas du slam, mais c'est une slameuse ». Je vous la présente, Queen K. Bonjour. Bonjour. Je suis habituée de dire bonsoir. J'étais en mode jour. Bonjour. Alors écoutez, je suis ici aujourd'hui pour vous faire 3 textes. Parce que pour moi, la langue française, c'est une langue de plaisir, d'amour et de révolution. Entre le jardin, le salon et la cuisinière, soudain c'est la petite vie casanière. Et oui, mes mots sont devenus mots au foyer. Grâce à une bourse qui les a grassement choyés, assis sur leur laurier, ne sentant plus le besoin de s'émanciper, ils ont décidé de prendre une retraite anticipée. Ils se sont achetés une cabane au bord de l'eau, loin de la plèbe, se prenant pour Émilie Bordelot dans Les Filles de Caleb. Après des mois à voir vivre mes mots loin de moi, prise de panique, mais surtout sans inspiration, j'ai pensé à une tactique pour sortir mes mots de leur habitation. 1, 2, 3 tentatives ratées. À bout de salive, j'ai décrété, aux grands mots, les grands moyens. J'ai pris mes mots par les cheveux et les ai tirés hors de chez eux. Je pouvais lire la terreur dans les yeux de mes mots détracteurs. Avec toute cette oisivité, ils avaient pris de l'embonpoint. Donc, premier arrêt, le gym, suivi d'un strict régime en tout point. Un examen pour les hypochondriaques, du vélo pour les cardiaques, de la viande rouge pour les anémiques et de la danse pour les artistiques. Après tout ce travail sportif, le temps était venu de passer du côté festif. Mais la vie urbaine ne leur étant plus familière, voilà qu'avec à peine quelques verres, mes mots s'assortissent de travers. J'ai donc vite laissé tomber les sorties et les boîtes de nuit pour revenir à l'entraînement du style rock. Cependant, la forme de retour et au summum de leur force, voilà que certains de mes mots se corsent, agissent avec la fierté des lions, préparent contre moi une rébellion. J'essaie de leur faire retrouver la raison, leur expliquant que je les ai quand même sortis de leur prison. Ils ne veulent rien entendre. Alors, je les menace de cesser d'écrire et de me mettre à la photo. Ils se mettent à rire de mon cliché d'une image qui vaut 1000 mots. J'en ai ma claque. Ils me déclarent la guerre, eh bien, j'attaque. Je crache sur les mots superficiels, séquestre les ailes, coupe la queue au cul. Ce dernier, gêné de se retrouver nu, court se cacher en criant « Oh !» J'en profite pour étriper tous les P et faire exploser les points sur les I. Entre-temps, chez l'adversaire, une alliance s'est créée entre le E, le T et le C. Mes mots en sont un trio gagnant. C'est laid. Voilà qu'ils marquent des points. Je suis prise dans un coin. On me frappe de traits d'union, de points d'exclamation. Arrêtez! Croyant ainsi m'avoir mis KO, mes mots triviaux repartent. Mais dans leur dos, je sors ma dernière carte, Robert, le dictionnaire. Je leur donne un bon coup. Ils sont à terre. Et là, je m'en donne à cœur joie de piétiner sur mes mots ingrats, scélérats, vous ne m'aurez pas. Mes mots réduits en poussière, je quitte les lieux du crime. Il ne faut jamais prendre ces mots pour acquis, car même les plus fidèles peuvent devenir des impies. C'est moi qui vous le dis. J'ai une de ces gorges sèches qu'il faut constamment désaltérer avec des mots qu'on cale pour éviter de les dire. Il y a des mots qu'on chante par cœur comme un mantra pour qu'ils nous hantent le plus longtemps possible. Dans ma bouche dorment des mots jaloux pour rien, pour tout,
lancé en souffre de douleur, sans armure de béton, peaufiné, confiné en mât et fini. Je veux revenir au jour des mots déposés sur la joue. Jeu de mots faciles à demi-mots vaincus, faire semblant d'être docile, m'habiller léger de mots d'été, transpirer sous tes doigts pour le mot du moi. J'ai passé des mots à pleurer pour trouver ceux qui font rire et rêver d'un mot pour deux à partager en 3,5 pris au vol sans veilleuse, de chaque côté du lit sur l'oreiller qui s'envole sans qu'on le veuille, être sans mots. Après les coups de mots à coucher dehors, quand les mots crient, heurtent, percent, mais restent perchés trop haut, trop cher à payer, car notre devise est sans dessus-dessous. Je veux courir, avec des mots de gomme ballon entre les craques du trottoir, l'enfance collée à la semelle et le cœur en sac à dos. Je veux courir pour éviter tes mots danger, à mine, à plomb, chargés d'intentions, qu'on nous lance dans toutes les directions sous la pression qu'on nous impose encore à tort, mais qu'ensemble parfois on tord et qui osent devenir des mots d'émerveillement, comme au tout début de notre histoire. Mais voilà qu'aujourd'hui, mes mots meurent déjà d'être nus hors de ma bouche, plantés là, dans les airs, car tes oreilles n'en veulent plus. Alors il ne reste que des mots défaits, en miettes. Des mots d'un soir qu'on s'accroche comme des lunettes, rien que pour voir tous ces mots qu'on n'a jamais entendus, tous ces mots que je n'ai plus, à force de faire tant de gaffes devant tes mots qui coulaient tellement mieux quand j'avais pas si soif. Je vous quitte avec un dernier texte. Prenez-nous pour cultiver l'avenir de vos nombreux petits. Prenez-nous pour nourrir des bouches si loin. Nous avons habillé nos corps à bon prix grâce à vos mains. Demain, sous vos yeux, sous vos dents, pâtés au choix du président et blé d'Asie, directement d'Alma. Je crois que c'est cela qu'on appelle le karma. Nos lacs, pour vos tours en lumière, nos sables sans mer, pour le bitume et pour les pneus, pour rouler le Grand Nord et tous ses habitants. Encore une fois, il faut toujours plus petit que soi. Prenez-nous en kilomètres à la ronde. Ici, on se fait passer des sapins depuis la nuit des temps, un de plus ou un de moins, hein? Prenez, nous sommes de confession fragile, flexible, au goût du jour, souvent tranquille, même en révolution. Nous sommes des pirates sans bateau, pirates qu'à la radio. Prenez-nous, labourez vos idéaux sur nos sols. Ici, il n'y a pas juste les conifères qui se résignent. Dommage, on ne passera pas à l'histoire, on ne se souvient jamais des indécis, faut croire. Prenez-nous. On joue au proprio, mais on n'est que locataire, à manger des volets dans la ruelle, à jouer en mineur la majeure partie de notre vie, minoritaire pour oublier tous ces hier qu'on a laissé passer, toutes ces fois qu'on aurait pu, toutes ces fois qu'on aurait dû. Prenez-nous! Parce que nous, on n'a jamais su se prendre. Peut-être alors, devant la faim, le couteau à la horte, la vraie faim au ventre, semblée de toutes sortes. Peut-être alors prendrons-nous conscience, loin de la ouate, devant la nécessité et l'instinct de survie. Peut-être alors serons-nous capables de prendre sans s'excuser. Devant la mort, nul ne peut être accusé de revendiquer sa part. Peut-être alors. Faut croire. Faut croire. Faut croire.